Hola, boa tarde a todos e a todas. Moitas grazas por compartir esta tarde con nós nesta primeira sesión informativa do programa Observación. O obxectivo fundamental desta sesión é darvos a benvida ao programa e ofrecervos unha panorámica da convocatoria deste ano. Teremos a oportunidade de coñecer o que supón a observación entre iguais para o desenvolvemento profesional docente, grazas á intervención de David Durán e Gisbert. A continuación, contaremos coa experiencia dunha docente galega, Camino Pereiro González, que nos contará o que supuxo para o seu centro ter participado no programa Observación. E finalizaremos a sesión cunha visión global do programa para que poidades entender ben como está estruturado durante este curso. Para isto contamos cunhas asesoras do Servizo de Programas de Formación, Mónica Diz Iglesias e Victoria López Penide, que van a explicar a organización da aula virtual do programa Observación. E tamén nos explicarán as tarefas que tedes que realizar durante estas dúas etapas das que conta o programa neste curso, neste primeiro ano. Escoito que algúns compañeiros que tendes o micro sin silenciar, pedímosvos, por favor, a todos os participantes que, si podedes, silenciedes o micro para non interferir no desenvolvemento desta xornada. Moitas grazas pola vosa colaboración. Tamén, si tedes algunha dúbida ou queredes realizar algunha consulta, podedes facelo a través do chat. Todas as dúbidas serán recollidas e respostadas nun documento que vai a quedar compartido na aula virtual para que poidades consultar en calquera momento. Para a apertura desta nova convocatoria do programa, contamos coa presenza do xefe de Servizo de Programas de Formación da Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, don José Alberto Hernández Gañán. Hola, buenas tardes. ¿Me oís bien? Sí. Perfecto, muy bien. Buenas tardes y bienvenidos y bienvenidas al inicio de este programa de observación. Justo hace 5 minutos, y os lo digo para daros envidia, acabamos de terminar una videoconferencia con los centros nuestros y los centros de la Comunidad de Madrid, que están ya en su segundo año y están iniciando esa segunda parte, ese segundo año del proceso de observación. Esta mañana tuvimos también el inicio con los centros de La Rioja y los centros nuestros. ¿Qué quiero decir con esto? En primer lugar, daros las gracias por participar o por haber hecho el esfuerzo de participar en la convocatoria de este programa de observación. En segundo lugar, felicitaros por haber sido elegidos, porque hubo bastantes más candidatos que plazas teníamos y de alguna manera hubo que seleccionar y elegir. Por lo tanto, agradecimientos por la participación y felicitaciones por la selección. Y la tercera cuestión es que lo que sí que os quiero trasladar es que es un programa exigente. Es un programa que exige esfuerzo. Y este primer esfuerzo es estar hoy aquí. Es un programa que en algún momento va a suponeros ese esfuerzo añadido al trabajo diario del que tenéis en el centro y en el aula. Pero lo que sí que os garantizo, y podéis comprobarlo a lo largo de la sesión de hoy con las experiencias de los centros que han participado ya y con otros comentarios que podáis conocer de otros centros que han participado, que cuando estemos aproximadamente a finales de mayo, me parece que terminamos con todo esto, sí que os garantizo que el nivel de satisfacción y el nivel de cumplimiento de las expectativas que ahora mismo tengáis va a estar plenamente satisfecho si somos capaces entre todos de desarrollar el trabajo y la planificación que vais a empezar a realizar a partir de ahora. El hecho de poder compartir, el hecho de poder conocer y el hecho de poder generar conocimiento y experiencia entre compañeros es algo que, como dice el anuncio, no tiene precio. Supone un esfuerzo, pero supone un nivel de satisfacción enorme y la prueba la tenéis con las experiencias de hoy. Por lo tanto, yo os animo a que este primer paso que vamos a dar, que vais a dar para el programa de observación, le deis con todo el ánimo, le deis con todo el cariño y le deis con todas las expectativas de lo que vais a aprender, de lo que vais a conocer, de lo que vais a compartir y sobre todo pensad, y por eso os decía que os iba a dar envidia, que esto no termina este año, que el año que viene continúa más y mejor. Por lo tanto, Felicidades, ánimo y buen año para todos. Gracias. Moitas grazas pola súa intervención. Continuamos a sesión coa intervención de David Durán y Gisbert. David Durán é doutor en Psicoloxía e catedrático do Departamento de Psicoloxía da Educación na Universitat Autónoma de Barcelona. Traballou durante 16 anos como profesor de educación secundaria, compaxinando coa formación do profesorado e a colaboración con diversas universidades. É profesor na Facultade de Ciencias da Educación en diversos másteres e participando en accións de formación en aprendizaxe entre iguais en educación inclusiva en varios países de Latinoamérica. Coordina o grupo de investigación sobre aprendizaje entre iguales GRAI, desde onde se pilotan programas de titoría entre iguais, como Leemos en Pareja. No ámbito da aprendizaxe entre iguais, David Durán realizou a primeira tesis doctoral no ámbito iberoamericano sobre titoría entre iguais e ten dirixido diversas tesis doctorais sobre esta temática. Ten publicado numerosos artigos en revistas de divulgación e investigación, así como os seguintes libros: Aprenseñar, tutoría entre iguales de la teoría a la práctica, Entramado, métodos de aprendizaje cooperativo, tutoría entre iguales para la competencia lectora. Moitas grazas por estar hoxe con nós e dámoslle a palabra a David Durán y Gisbert. Boas tardes, un placer estar con todos vos. Es para mí un verdadero placer compartir este rato con vosotros, sabiendo además que tenéis esta experiencia que comentabais hace un momento tan interesante y además que empieza ya a estar extendida en el tiempo, ¿no? Con estos años, con las convocatorias que habéis hecho. Voy a compartir con vosotros, me habéis pedido que lo haga en un máximo de 45 minutos, voy a compartir una... A ver si lo hago bien, un segundo, sí. Voy a compartir los resultados de una investigación que hemos desarrollado en torno a la observación entre iguales. Creo que se ve la transparencia, pero no se ve muy bien, ¿verdad? Entonces lo que voy a hacer es que la voy a poner en forma de posición, pero voy a perderos de vista. Y espero que en todo caso me hagáis llegar si pasa algún problema a través del audio, porque ahora he perdido, no sé por qué, mi ordenador me da la transparencia a toda la página y no puedo veros. Decía que me habéis pedido que en estos 45 minutos pueda hacer un poco una explicación de la observación entre iguales desde las evidencias científicas, y creo que tenemos la suerte de que es importante basar las actividades y las innovaciones que hacemos los docentes en evidencias, puesto que las limitaciones de tiempos y de tareas que tenemos son grandes y, por lo tanto, poder apoyarlas en resultados de investigación es algo realmente interesante. Y en este caso, creo que tenemos la suerte de que podemos contar con observación de lo que llamamos ahora kilómetro cero, observación de ahora y aquí, porque os presentaré unos resultados de una investigación que hemos hecho con el Ministerio de Educación, con docentes de Cataluña y de las Islas Baleares, con una muestra importante, luego os lo comento, y por lo tanto son resultados recientes y también de nuestro contexto educativo. Muchas veces las evidencias que tenemos están recogidas en otros entornos, en otros países o en otros momentos, y en este caso tenemos algunos datos que son relevantes, ¿eh? Lo que me propongo hacer en estos minutos, de una forma quizá rápida, pero al menos dar una visión general de cuál es el concepto de observación entre iguales del que yo voy a hablar, que veréis que en el programa de observación estáis trabajando con un primer nivel, una primera fase, que es una observación a nivel de centro, docente a docente, y por lo tanto yo me referiré básicamente a una investigación que se basa en esa idea, en docentes, en parejas de docentes que trabajan conjuntamente. Luego tenéis en vuestro programa una expansión de la idea de la observación entre iguales a La observación entre equipos de distintos centros, incluso cuando una tercera fase, cuando estos centros están fuera de vuestro contexto más cercano, de vuestra autonomía. Por lo tanto, tenéis una visión de la observación entre iguales muy rica, muy expandida. Y yo me limitaré a una forma de observación entre iguales muy basada en lo que aquí en el dibujo he intentado poner, que es esta observación docente a docente. Pero creo que los datos que os voy a poder comentar creo que nos van a ser muy útiles, no solo en la primera fase, sino seguramente también en esas otras dos fases de las que consiste el programa en el que participáis. Voy a hacer rápidamente esa concepción de la observación entre iguales, qué evidencias tenemos, cuál es el uso que hay, y luego vamos a ver cuáles son las condiciones para una observación entre iguales de calidad. Os presentaré un procedimiento de observación entre iguales que desarrollamos en el grupo de investigación sobre aprendizaje entre iguales que yo coordino con el Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya. He puesto aquí un entre paréntesis porque habría muchas maneras de llevar la observación entre iguales en el aula y nosotros lo hicimos a partir de una que es la que os quiero compartir con todos vosotros. Y finalmente presentaré 7 elementos claves de esa investigación de 3 años que hemos llevado a la práctica. Todo lo que yo voy a comentar, que lo haré de una forma muy superficial, si queréis, por el tiempo limitado que tengo, lo tenéis en esta página web que os he puesto aquí, observacionentreiguals.com. Es una página web en 3 idiomas, en español, en catalán y también en inglés, en la que hay los resultados de la investigación de una forma muy detallada, con artículos, infografías de los artículos, vídeos, recursos, etcétera. Y por lo tanto os animo mucho también a que podáis utilizarla. Sé que vuestro programa ya cuenta con buenos recursos, pero estos también no está nunca de más poder disponer de otros recursos que confío que os sean útiles. ¿Cuál es el concepto, pues, de la observación entre iguales que en esta investigación hemos partido? Hemos partido de la idea de una observación entre iguales consistente en parejas de docentes que, de una forma libre, de una forma voluntaria, deciden observarse un foco o un tema concreto de su práctica en el aula a través de recoger unos datos, a través de la observación. A veces también utilizan técnicas tipo vídeo para poder recoger estas evidencias para, a partir de una actividad de feedback, una sesión de feedback, poderse ofrecer una retroalimentación constructiva que les permita encontrar al final objetivos de mejora docente. Para nosotros era muy importante dibujar todo este proceso con un final feliz, vamos a decirlo así, en el ámbito de la formación del profesorado, que es que al final todo ese proceso de observación entre iguales acabe con que la persona observada determina un objetivo de mejora de su práctica docente. En definitiva, hemos partido de un concepto de observación entre iguales, como digo, docente a docente, que se entienda como un instrumento de desarrollo profesional. Bien, anteriormente. Me está gustando. ¿Hay algún problema? Es que, como me baso en lo que me digáis porque no os veo. Tony no, pero yo hablé con bien? Yo creo que hay algún micro abierto que deberían de cerrar. Sí, hay que silenciar. Sí. Estuvo aquí en el café. Isabel de Ferrol, por favor, podéis silenciar el micro. Gracias. Por lo tanto, estamos hablando de un instrumento de desarrollo profesional, de lo que sería formación de profesorado. Esta es, pues, una práctica que la llevamos al ámbito de la formación del profesorado. Hay muchas maneras de observar lo que sucede en el aula con muchos propósitos distintos, ¿eh? Por ejemplo, cuando un psicopedagogo entra en nuestra aula para poder observar cómo un alumno con necesidades educativas especiales es atendido, para darnos ideas de cómo podemos personalizar, cómo podemos adaptar el currículum, es una forma de observación. Cuando alguien más experto entra en nuestra aula para evaluarnos o para darnos un feedback de cómo mejorar nuestra práctica, pero desde esta perspectiva de alguien que es más experto, un profesor más veterano. Es otro tipo de observación. Esta observación que llamamos entre iguales la centramos en el ámbito de la formación del profesorado y por lo tanto nosotros la hemos planteado mucho en un ámbito de reciprocidad, en un ámbito de personas que cuentan con unos grados de experiencia más o menos similares, pero que en todo caso ninguno de ellos entra como el experto del otro, sino que ambos acuerdan observarse mutuamente lo que acontece en sus respectivas aulas. Está basado pues en la colaboración profesional, si queréis, en este sentido de la reciprocidad. Además, entendemos que es una buena práctica de observación. Para los docentes es importante desarrollar habilidades de observación porque las utilizamos con nuestros estudiantes. Por lo tanto, poder desarrollarlo con un igual, con un profesor o un maestro como nosotros, es una buena manera de poder desarrollar estas habilidades. Y también lo es para desarrollar habilidades de retroalimentación, de lo que llamamos feedback constructivo, porque sabemos que también los docentes necesitamos aprender a dar feedback a nuestros alumnos y hacerlo en un contexto tan, diríamos así, protegido, tranquilo, como es hacerlo con un igual, con un compañero nuestro, en una relación uno a uno, permite que sea un espacio donde podamos desarrollar esta habilidad de una forma tranquila y eficiente, ¿no? Y por último es también una práctica de docencia compartida, ¿eh? Las diferentes maneras de organizar la codocencia siempre plantean que la observación, uno hace la clase, el otro observa, es una forma de docencia compartida. De hecho, en el momento en que yo abro el aula para que entre un compañero a observar lo que yo estoy haciendo, ya es un primer paso hacia la codocencia y estoy seguro que todos los que estamos aquí ya tenéis experiencias de codocencia y sabemos, seguro, que las formas de actuación en los centros educativos deberán contar cada vez más con la codocencia como una forma habitual de desarrollar las clases. ¿Qué dice la literatura sobre la observación entre iguales? Antes de empezar la investigación que os voy a comentar, hicimos una revisión de qué decía la literatura internacional. Y nos decía que esta literatura, estas investigaciones en distintos países, lo que vienen a decir es que a nivel docente la observación entre iguales tiene muchos beneficios. Reflexión sobre la práctica, mejora en estrategias docentes, énfasis en el aprendizaje a través de la observación de compañeros, de la observación además mutua, de ver cómo actúa un compañero, pero también de hacer que un compañero nos pueda observar. Nosotros no podemos observarnos a nosotros mismos, pero sí podemos obtener esta información a través de la observación entre iguales. Tiene beneficios muy claros para el desarrollo profesional, pero también la literatura señala algunas dificultades, especialmente la de ofrecer un feedback crítico. Un tercio de los estudios identifican esta dificultad, que luego me referiré de nuevo. Hay otra parte de estos estudios que plantean el impacto a nivel organizativo y plantean que la observación entre iguales mejora la colegialidad colaborativa, la colaboración profesional dentro de los centros. Sabemos que es imprescindible transitar de este docente en el que nos formamos todos, docente como profesional individual, aquello de cada maestrillo su librillo, cada maestrillo su aulilla, a un profesional colaborativo, que sea capaz de trabajar con otros profesionales, como hacen otros profesionales en otros ámbitos, como por ejemplo la sanidad, para atender a los retos crecientes que tenemos en las aulas y en los centros. La investigación señala, la investigación en general, no la concreta que os comentaré luego, señala también que esto tiene dificultades que tienen que ver con las limitaciones de recursos temporales, para observar, para reunirse. Esto es identificado también en algo más de un tercio de esos estudios. Señalan también efectos positivos en el aprendizaje de los estudiantes, pero básicamente estos efectos provienen de las percepciones que tienen los docentes que utilizan la observación entre iguales. Los docentes nos dicen, en un prácticamente 75% de los estudios, Que efectivamente esto repercute su mejora, la mejora que produce en la capacitación docente, la observación entre iguales, repercute en los aprendizajes de los alumnos. Pero hay poca investigación que haya profundizado muy bien, pero cómo impacta en ese aprendizaje. De hecho, solo hemos encontrado dos estudios internacionales que hayan abordado este tema, ¿eh? No se ven dificultades, los estudiantes no se identifican, perdonad, no se identifican dificultades específicas a nivel de los estudiantes. Los estudiantes entienden bien, incluso lo reciben de una forma muy positiva, que sus docentes hagan prácticas en las que, por ejemplo, entra un docente a observar a su profesor para luego ese profesor pueda atenderlos aún mejor, ¿eh? Esto sabemos que además tiene un impacto positivo y un impacto positivo en la motivación, ¿eh? Por lo tanto, en definitiva, la investigación general a nivel internacional viene a decir que la observación entre iguales es una herramienta eficaz para el desarrollo profesional, mejora esa colegialidad colaborativa de la que hablábamos, no solo se sitúa en un discurso a favor de la colaboración docente, sino que promueve prácticas concretas pero reales de colaboración entre docentes. Se identifica esa dificultad del feedback y se identifica también que hace falta investigar aún más sobre cómo impacta la observación entre iguales en el aprendizaje de los profesores. Por lo tanto, tenemos una perspectiva muy positiva a nivel general sobre la observación entre iguales. Sin embargo, ¿cuál es el uso que se hace de la observación entre iguales? La información que tenemos de la utilización que hacemos los docentes de este tipo de práctica profesional nos viene sobre todo, como sabéis, a partir de la encuesta TALIS que realiza la OCDE. En el último estudio, que es del 2018, los resultados de esta encuesta internacional, este estudio venía a decir que los docentes reportan que estas formas de colaboración profesional, quizá vale la pena decir que TALIS, cuando habla de colaboración profesional, sobre todo se refiere a la observación entre iguales, a la codocencia, a los docentes que comparten grupos de estudiantes de diferentes edades, de diferentes grupos, con el propósito de aprender entre los propios docentes, y también la participación en actividades formativas, pero basadas en la colaboración profesional. Lo que dicen en este estudio los docentes es que este tipo de prácticas colaborativas, entre ellas la observación entre iguales, tiene un gran impacto en su formación. De hecho, dice el mismo informe que estos docentes, de forma general, vienen a decir que se aprende más de observar una práctica en acción que de muchas formas tradicionales de formación de profesorado, como por ejemplo son los antiguos cursos que hacíamos fuera de las aulas o fuera de nuestros contextos reales. Pero además los docentes dicen que intercambiar ideas y prácticas tienen repercusiones en tres elementos y dejad que, a pesar de que tengo muy poco tiempo, me refiero a ellos porque creo que son muy importantes. En primer lugar, vienen a decir que esta utilización de la observación entre iguales y estas formas también de colaboración profesional, como la docencia compartida, tienen un impacto importante en la satisfacción que tienen los docentes en su trabajo. Y esto, estoy seguro que todos los que estamos reunidos aquí sabemos que es muy importante. Estamos en un tipo de profesión que está sometida a grandes tensiones, también emocionales, y por lo tanto todo lo que tenga que ver con poder vivir, dejádmelo decir así, vivir nuestra profesión de una manera algo más feliz, es algo por lo que debemos transitar obligatoriamente. Pero además dicen que la observación entre iguales promueve un mayor nivel de autoeficacia, de valoración de uno mismo como buen docente, como buen enseñante. Y este elemento también es importante. Todos los que estamos aquí sabemos que el autoconcepto de nuestros estudiantes es muy importante. El autoconcepto, por ejemplo, de nuestros estudiantes como aprendices de matemáticas, sabemos que es lo que promueve después una autoestima que pueda ser elevada o baja, y sabemos que cuando tenemos alumnos con baja autoestima como aprendices de matemáticas, dejadme seguir con este ejemplo, tenemos estudiantes muy mal predispuestos al aprendizaje de las matemáticas. Por lo tanto, todos los que estamos aquí hacemos muchos esfuerzos para que nuestros alumnos tengan un buen autoconcepto como aprendices y una buena autoestima como aprendices. También los docentes debemos tener un buen autoconcepto como enseñantes y una buena autoestima. Y este tipo de prácticas promueven esto. Uno de los resultados, ahora ya os avanzo, pero no entraré en ese detalle, pero dejadme que os lo comente. Uno de los resultados que hemos obtenido a través de la investigación de 3 años que hemos desarrollado, tiene que ver con docentes que nos decían que el hecho de que entrara un compañero o una compañera a su aula y lo observara, le permitió identificar aspectos positivos de su práctica docente que él o ella mismo no había identificado anteriormente. Es decir, resulta que somos más exigentes con nosotros mismos de lo que sería otro profesional de la enseñanza cuando entra a observar nuestra aula. Y en ese sentido, esa repercusión en la autoeficacia es realmente interesante. Finalmente, también dicen que se establecen mejores relaciones con los estudiantes que tengo en el aula. Antes os ponía esta cuestión, ¿no?, de que la investigación general dice que no se identifican problemas por el hecho de que haya un observador en el aula en determinados momentos por parte de los estudiantes. Pero es más, sabéis que los estudiantes, hay investigaciones que nos plantean muy claramente que un elemento de motivación para los propios estudiantes es ver que sus profesores o sus maestros aprenden también en los procesos de enseñanza y aprendizaje en los que promovemos en el aula. Y en ese sentido, por lo tanto, también es una buena noticia. Pero fijaros, la paradoja es que a pesar de todo esto, la investigación general marca mucha potencia en la observación entre iguales, el reporte también lo sostiene, esto es lo que nos dicen los docentes. Sin embargo, el nivel de utilización de la observación entre iguales, según este informe, es realmente bajo, es muy bajo. De hecho, es la forma de colaboración profesional que los docentes menos declaran utilizar. Fijaros en los porcentajes, un 9% en el conjunto de los estados de la OCDE, un 11% en la Unión Europea, en el Estado español un 5%. Tenemos datos de algunas autonomías, no la tenemos de Galicia, no la puedo compartir con vosotros porque no todas las autonomías recogieron estos datos, pero por ejemplo en Cataluña, en la autonomía donde yo vivo, pues fijaros que es un 6%. Por lo tanto, tenemos unos porcentajes de utilización muy baja. En educación secundaria, que como sabéis es donde este tipo de encuestas recoge los datos. En primaria son algo más esperanzadores, algo más positivos, ¿eh? Y yo sé que además en vuestro programa de observación tenéis también una buena participación de centros de infantil y de primaria. También ese porcentaje sube. A pesar de ello, uno de las tareas, de los deberes que puso Talis, los resultados del 2018 al Estado español fue promover estas formas de colaboración profesional docente. Y de hecho, con las experiencias que estamos llevando en Galicia, en vuestra experiencia y en otros puntos del Estado, yo estoy seguro que en el próximo resultados de Talis vamos a quedar algo mejor, ¿eh? Estoy absolutamente convencido de ello. ¿Cuáles serían las condiciones para una observación entre iguales que fuera efectiva? Matt O'Leary, que estuvo con vosotros hace unos meses, formaba parte de nuestro equipo y con otros autores, él había diseñado, había identificado cuáles eran las claves para una observación entre iguales de calidad. Y señalaba estos cuatro aspectos. En primer lugar, que tuviera un carácter de voluntariedad, que no fuera impuesto, que fueran docentes que querían hacerlo, porque se trata, no lo olvidemos, de una forma de formación de profesorado y por lo tanto sabemos que, lo sabemos con nuestros alumnos, que no podemos obligar a nadie a aprender. Por lo tanto, tiene que haber este elemento de voluntariedad y también de confidencialidad. Crear dentro de la pareja un contexto de confianza, de tranquilidad y también de una cierta confidencialidad de esos datos que se van a manejar. Nos decía también, estos O'Leary y otros autores con los que ha trabajado, que es importante que se Cree este vínculo de confianza entre los docentes que participan y esta idea de que el feedback debe ser constructivo, no de juicio. Por lo tanto, separar claramente la observación entre iguales de otras formas de observación que pueden ser legítimas, que pueden tener unos objetivos distintos, pero que resaltar la idea de que cuando hablamos de observación entre iguales nos alejamos completamente de enjuiciar al compañero, de evaluarlo. Lo que vamos a hacer es a ofrecerle un feedback para que pueda mejorar su práctica docente. Y viceversa, porque estamos hablando en un ámbito de mucha simetría. El tercer elemento es que es necesaria una formación previa o unas guías para que se produzca este feedback constructivo y este proceso de observación entre iguales. Y esto es lo que hicimos, ¿no?, cuando generamos, que os hablaré de aquí unos minutos, esta propuesta de observación entre iguales, con unas guías que están también en la página web, que podéis consultar, con diferentes tipos de guías para los distintos momentos de ese proceso. Y finalmente, dice Mattolari, que es importante que la observación se centre en unos objetivos que sean claros, que sean relevantes y que estén previamente consensuados por ambos miembros de la pareja. Estos objetivos tienen sobre todo impacto cuando las dos mentes de los dos docentes se triangulan con una, diríamos, conocimiento, dejádmelo decir así, para ir rápido, publicado. Por ejemplo, dos docentes que reciben una formación o que han leído unos artículos sobre prácticas educativas de calidad y a partir de sus dos mentes con sus conocimientos profesionales respectivos se ponen en relación con ese conocimiento teórico, si queréis, conceptual, que les permita dialogar para mejorar la práctica, ¿no? Siguiendo estas condiciones que os acabo de comentar, desarrollamos una posible propuesta de observación entre iguales. Hemos puesto y os anticipaba antes, porque podrían haber otras maneras de hacerlo. Nosotros quisimos diseñar una forma que fuera muy sencilla. Ya sabemos que en educación las cosas nunca son sencillas, pero sí intentábamos hacer una forma de llevar este procedimiento a la práctica que fuera lo más practicable posible, que no tuviésemos docentes que nos dijesen, ostras, esto es demasiado complicado, no puedo llevarlo, no tengo recursos, sino que fuera algo relativamente sencillo. Y lo que hicimos fue organizar, no entraré ahora en detalle, pero un ciclo de observación que cuenta con 4 momentos. Primer momento, que sería una sesión preobservación. Antes de observarnos mutuamente, acordamos, la pareja acuerda, cuál es el foco, el tema sobre el que se quiere observar, cuáles serían los criterios de observación, le llamamos indicadores, que es en lo que nos vamos a fijar, que seguramente eso va a dar pie a un tipo de hoja de observación. ¿Cómo vamos a recoger los datos? Seguramente con esa hoja de observación, pero a lo mejor también podemos apoyarlos con utilización de un móvil en el que podemos tomar algunas fotografías o quizá filmar para luego tener algún clip. ¿Cómo vamos a hacer la sesión de feedback? Y en este sentido, con lo de las guías que hablábamos, ofrecemos a las parejas una guía de cuál es lo que se espera que haga la persona observadora y qué se espera que haga la persona observada en la sesión de observación. Esa guía lo que pretendemos es que ellos se apropien, la pareja se apropie de ella y la pueda ajustar, modificar, eliminar algún elemento, añadir otro, Y con esto, determinando obviamente cuándo será la observación, nosotros les decíamos que con una sola sesión de observación puede ser suficiente. Con eso pasábamos a la segunda fase, en la que la persona observadora entra al aula de la persona observada y viceversa también sucederá, ¿no? En el momento en que yo entro a observar, mi papel se limita a la observación con lo que hemos acordado, Y la persona observada, cuando acaba la sesión, le pedimos que haga una pequeña reflexión, a lo mejor sea un párrafo, dos párrafos, en las que reflexiona sobre cómo ha ido la clase. Y a lo mejor ya se empieza a preguntar también en qué podía haber ido mejor, qué cuestión podría mejorar de esa práctica educativa que han decidido observarse. La tercera fase en este ciclo de la observación entre iguales tiene que ver con la sesión de feedback. En esta sesión de feedback lo que pedíamos es que fuera lo más bidireccional posible, de forma que fuera un auténtico diálogo constructivo. Y por lo tanto pedíamos que la sesión de feedback empezara justamente con el documento que tenía la persona observada de una vez acabó la sesión en la que le observaron. Ese documento tiene que ser el inicio de esa conversación, en la que lo que se proponen ambos miembros de la pareja es reflexionar conjuntamente sobre lo que ocurrió, con el fin, vuelvo a insistir en lo mismo, con el fin de que pueda aparecer un objetivo de mejora para la persona observada. Y finalmente, la última fase de este ciclo de observación tiene que ver con una síntesis reflexiva. Pedimos que la persona observada, a partir de las reflexiones individuales que ha hecho en este proceso, pero a partir también de la observación que ha hecho con su compañero o compañera observadora, pueda finalmente definir cuál es el objetivo de mejora, qué se propone mejorar, cómo lo va a hacer, de qué forma, de manera que esto repercuta en una mejora en la calidad de la docencia que reciben sus alumnos en el aula. Esto que acabo de explicar brevemente lo tenéis con mucho más detalle en la página web que tenéis también aquí abajo, ¿eh? Voy en estos últimos minutos, si os parece, a explicar estas ideas muy rápidas de cuál han sido los resultados de esta investigación que hemos desarrollado con la Universidad Autónoma de Barcelona, la Universidad de las Islas Baleares, sobre esta temática que hemos hecho en 3 años. Tenemos una muestra de 572 docentes, teniendo en cuenta que esto empezó el año 21, justo cuando salíamos de la pandemia, entendimos que fue un nivel de participación elevado y que por lo tanto los resultados son sólidos, ¿eh? Seguramente es la investigación sobre esta temática con una muestra más importante numéricamente, ¿no? Algunos 244 Islas Baleares, el resto de Cataluña, y recogimos mucha información de este proceso. No entraré ahora en detalle, pero recogimos mucha información del proceso que os acabo de comentar. Por lo tanto, siempre que podemos, agradecemos enormemente a todos estos docentes que participaron en esta investigación por toda la documentación que nos facilitaron, incluso, por ejemplo, audios de las sesiones de feedback, del cual hemos obviamente preservado el anonimato y que hemos retornado a todos ellos los resultados de esta investigación que ahora comparto con todos vosotros. Vamos a ver, la primera, una de las cuestiones, voy a comentar 7 muy brevemente, pero una de las primeras era ver si efectivamente se producía un cambio en el sentido de la colaboración, en el sentido de hacíamos un tipo de recogida de datos antes de empezar la observación entre iguales y post-test, y les preguntábamos en torno a un cuestionario que diseñamos para la ocasión y validamos, etcétera, en el que le preguntábamos acerca de la cultura colaborativa, acerca de la agencia colectiva, el sentido de sentirse miembro de una comunidad capaz de aceptar los retos, de resolver, de encarar los retos que tenemos en las escuelas y en las aulas, y también en estas actitudes hacia el profesorado. Y hemos visto que los docentes que participaban mostraban diferencias estadísticamente significativas y, por lo tanto, había una mejora en esta idea de la colaboración docente. No solo en hacerlo desde un punto de vista de desideratum, de sería necesario, sino de practicarlo. Nos preguntábamos también sobre las resistencias a la observación entre iguales. Y entendíamos que en este tránsito que decíamos antes del papel de un docente como profesional individual a este nuevo docente, nuevo, pero que vosotros ya practicáis, lógicamente, este nuevo docente como un profesional colaborativo, les preguntábamos qué resistencias tenían a la observación entre iguales. Y a pesar de que era una muestra de docentes entusiastas de la colaboración profesional, nos dijeron un montón de cosas, resistencias a ser observado, a observar, a dar feedback, a recibir feedback. Aquí tenéis las transparencias, las podréis consultar y tenéis informes, hay un informe en esa página web que os he comentado con mucho más detalle. Aparecían resistencias. Por lo tanto, entendemos que es natural que aparezcan resistencias, incluso en esta muestra de compañeros tan predispuestos a hacer observación entre iguales. Es natural que haya resistencias, pero la buena noticia es que también en un formato de pre y de post veamos que esas resistencias, a pesar de que en el inicio eran relativamente bajas, por el hecho que os comento, que eran una muestra de docentes predispuestos, las resistencias se reducían también de una forma con significación estadística. Por lo tanto, la idea es que participar en este tipo de procesos cuando están bien estructurados disminuye las resistencias, incluso cuando éstas son bajas inicialmente. Nos preguntamos también sobre cómo, a la hora de constituir las parejas, si era necesario que hubiera una proximidad inicial, porque sabemos que muchas veces se dice, y sin fundamento, que para hacer docencia compartida o para hacer observación entre iguales, conviene que la pareja sea una pareja que tenga buen rollo, buena sintonía, buen feeling. Y nos hemos dado cuenta que los resultados de la investigación lo desmienten completamente. Hemos podido ver que justamente las parejas que partían con un nivel de proximidad más baja son las que luego mejoran más, obviamente, pero además son las que nos dicen que han aprendido más uno de otro. Por lo tanto, parece que esta idea falsa de que esto solo funciona cuando los docentes tienen un buen feeling inicial no es bien así. Más bien ese buen feeling tiene que ser la consecuencia, el producto de participar en este caso, en una observación entre iguales bien organizada. Es el producto más que el prerrequisito. Y entendíamos que esto era importante también dejarlo claro. Seguramente el criterio fundamental para organizar estas parejas es la predisposición a aprender del otro. Nos preguntamos también si había construcción conjunta de conocimiento, porque he ido sosteniendo a lo largo de estos minutos que la observación entre iguales es una buena manera de aprender, de desarrollarnos profesionalmente, de formación de profesorado. Y por lo tanto hicimos un trabajo profundo y algo complicado, porque analizamos las interacciones de feedback de forma que intentamos ver, en primer lugar, cómo era ese feedback, y nos dimos cuenta de que, a pesar de que insistimos en la idea de que el feedback no fuera monológico, no fuera que la persona observadora mantiene la palabra durante todo el tiempo del feedback, sino que fuera dialógico, que fuera dialogado, pues hubo un 20% de docentes que no lo hicieron así. Por eso aquí también vemos justamente las dificultades, en esa sesión de feedback. Pero la buena noticia es que prácticamente el 80% sí lo hicieron dialógico. Y además los que lo hicieron dialógico hicieron actividades, ahora no puedo entrar en detalle, pero lo tenéis en esos documentos, hicieron actividades, acciones, discurso, en la que tenemos evidencia de que aprendieron unos de otros. También es verdad que hicieron otras actividades que tienen que ver con posibilidades de aprender individualmente. Pero nosotros, que tienen que ver con esos colores azules que tenéis en este lado derecho, pero nosotros nos interesamos por las partes rojas y naranjas, que son las que tienen que ver con lo que hacen las personas cuando aprenden unas de otras. Y en ese sentido, podemos identificar que aproximadamente el 62% del tiempo de la sesión de feedback, los participantes hicieron actuaciones que podemos pensar que tienen que ver con la construcción conjunta de conocimiento, con el aprendizaje de unos con otros. Nos preguntamos también sobre la calidad del feedback y sabiendo las características que tiene un feedback de calidad, ahora no puedo entrar en detalle, Vimos que la calidad del feedback tiene mucho que ver con las posibilidades de ese diálogo constructivo, la necesidad de crear ese espacio tranquilo, confortable, en la que se pueda producir un diálogo reflexivo sobre las actividades que han sucedido en esa aula que hemos observado. Y también nos fijamos, fijaros que a lo largo de estos minutos he estado insistiendo mucho en esa idea de los objetivos de mejora, nos fijamos en cuándo aparecían esos objetivos de mejora. Y nos dimos cuenta que podían aparecer en distintos momentos. Había algunos docentes que en el momento en que salían de la clase y se ponían a reflexionar en ese par de párrafos que os comentaba, en esa reflexión individual, tras justo salir de la clase en la que habían sido observados, ya en algunos casos ya aparecía la idea del objetivo de mejora. En otros casos aparecía en la sesión de feedback, en otros casos aparecía justamente en esa síntesis reflexiva final que os comentaba antes. Pero hemos visto que, y es lo que os pongo en este gráfico, que prácticamente el 61% de ellos lo hacían de una forma continua, es decir, que en el primer momento ya tenían la idea de ese objetivo de mejora, que luego van refinando en los distintos momentos para poder configurar un objetivo de mejora al final, que recoge, como os digo, esta reflexión individual con la reflexión con el compañero de pareja. Intentamos ver también cuáles eran los niveles de calidad de esos objetivos de mejora, porque como podéis imaginar, habían objetivos de mejora de distinto nivel de calidad. Y entendimos como un nivel alto de calidad el objetivo de mejora que recoge qué es lo que voy a cambiar exactamente, cómo lo voy a hacer y con qué apoyos me voy a dotar para que el procedimiento, los pasos que me marco para poder hacer este cambio en mi aula tengan éxito. Procedimientos que tienen que ver con, voy a buscar el apoyo de mis alumnos, voy a buscar el apoyo de otros docentes del centro, voy a buscar apoyos tecnológicos de la comunidad. Ese era para nosotros el objetivo de más calidad. Y nos dimos cuenta que eso solo era planteado por apenas un 16, un 17% de los objetivos de mejora que habíamos recogido. La noticia interesante es que justamente de ese 17%, la mayoría, el 76%, tenían que ver con estos docentes que habían sido capaces de haber ido refinando ese objetivo de mejora a lo largo del procedimiento. En definitiva, hay un último elemento, perdonad, estaba intentando ir rápido para ajustarme al tiempo, y hay un último elemento, un minuto más, que planteamos, y era ver si estos objetivos de mejora que señalaban los docentes, producto de todo el procedimiento, era un objetivo de mejora que pudieran transferir realmente al aula o simplemente era una declaración que hacían. Y en ese sentido les pedimos a 115 parejas, de esas 500 iniciales con las que trabajamos, que hicieran una segunda observación a partir de ese objetivo de mejora. Los resultados señalaron claramente que, efectivamente, que cuando el objetivo de mejora era de calidad, el objetivo de mejora se podía transferir bien a la práctica del aula. Eso nos hace pensar que seguramente ese ciclo que organizamos, que quisimos que fuera muy practicable, muy, yo decía antes, sencillo, en el sentido de que ningún docente pudiera decirnos que era imposible de llevar a la práctica, seguramente se vería muy bien complementado con un segundo ciclo e incluso lo interesante sería poder entrar en una espiral, que sería una espiral de formación profesional en la propia aula, en el propio centro. Finalmente, en definitiva, con la investigación que hemos hecho, estamos satisfechos en el sentido de potenciar el uso de la observación entre iguales. Creo que entre lo que hemos hecho en Cataluña y Baleares, lo que estáis haciendo vosotros en Galicia, lo que se hace en otras comunidades, seguramente situará al Estado español en una buena posición en el uso de la observación entre iguales. Y además lo hemos hecho con un procedimiento relativamente simple pero eficiente, apoyado por materiales, apoyado por por un vídeo, por ejemplo, que tenéis a disposición en la página web y que ha probado que es posible utilizar esta forma de desarrollo profesional docente importante si lo que queremos es construir centros donde no solo los alumnos aprendan, claro que sí, sino que también aprendan los docentes en su práctica profesional. Hasta aquí mi exposición. Esta es la página web de la que os he hablado y muchas gracias por vuestra atención. Pois moitas grazas, David, pola túa inspiradora intervención e por compartir con todos nós os resultados da vosa investigación, que de seguro motivará todo o profesorado que hoxe nos acompaña na realización das súas observacións nas aulas galegas. Continuamos a sesión de hoxe compartindo unha experiencia dun centro galego da man de Camino Pereiro González, que é directora do CPI Plurilingüe Virxe da Cela, é mestra de Educación Infantil e Primaria e o seu centro educativo vén de participar no programa Observación na convocatoria do curso 2022-2023, sendo un dos centros seleccionados para participar na fase internacional. Boa tarde, Camino, cedémosche a palabra. Boa tarde, moitísimas grazas, de verdad que é un placer pois compartir con todas e todos vos pois a experiencia do centro. Vou compartir aquí unha pequeniña presentación que fixen para poder apoiarme. Vedes ben, verdade? Sí? Vale, perfecto. Bueno, pois nós, como ti xa dixeches, pois xa levamos, vou poñer isto un poquiño máis grande, pa aquí, para vervos ben. Grandecito. Vale. Bueno, nós temos a peculiaridade de ser un centro público integrado, é dicir, que temos as tres etapas educativas, infantil, primaria e secundaria. Bueno, o reto noso, o primeiro foi pois aunar as tres etapas nesta experiencia. Bueno, sobre todo, o que sacamos da primeira fase da observación entre iguais no propio centro foi pois que formamos un gran equipo, que todas as persoas docentes que estamos no centro pois temos un montón de potencialidades e que estas potencialidades non poden quedar ailladas pois dentro das aulas, que temos que deixalas salir e aprender uns dos outros e mellorar a calidade educativa do centro, que ao final é o máis importante. Entón, o que supuxo para nós, o primeiro de todo, eu creo que foi ter tempos para falar, porque a partir do programa, pois, establecemos eso, as reunións previas, a observación, os diálogos posteriores, e aparte o fixemos, pois co apoio tanto do CAFI como do CFR que de referencia, neste caso de Ferrol, que foi aprendendo pois a como dialogar e como comunicarnos de forma asertiva e proactiva, tomando acordos e facendo as observacións pois con moito cariño e con moita sensibilidade, e despois falando sobre elas pois do mesmo xeito. Isto o que fixo, pois que creou uns lazos de unión que ao mellor antes non tiñamos tan profundos, porque ben sabedes como é a velocidade do día a día nas clases, e a veces non che dá tempo nin a coñecer todo o que fai todo o mundo, nin a poder valoralo ou melloralo, vamos, que é o importante. Aparte tamén eu creo que foi moi positivo, porque nos permitiu entender tamén un pouco mellor a diversidade do noso alumnado, porque a veces eu creo que pensamos que todas as persoas actúan igual que con todo o mundo. Entonces é moi gratificante ver como profesorado diferente pois sabe tratar e sabe enfocar esa diversidade de unha maneira diferente de forma resolutiva. E ao mellor ti non conectas ben con todo o alumnado, pero ves como outro profesorado si o fai e podes cambiar as túas actitudes e as túas formas de estar e de entender as diversidades. Entonces, eso tamén, bueno, pois o que supuxo é que nos fixera ben ver que as nosas características tamén influyen pois na actuación do propio alumnado. Aparte, bueno, pois isto supuxo contar con unha información relevante a título persoal que nos permitiu, pois eu creo que identificar cales eran as nosas fortalezas, as cousas que, bueno, que nos salían mellor na aula e ao mesmo tempo identificar as debilidades, pero desde unha proposta resolutiva, é dicir, collendo as potencialidades que teñen o resto dos compañeiros. Bueno, isto tamén pois o que fai é que ao final pois que teñas ilusión por mellorar e que aparte que saibas que non estás só, que as mesmas que o mesmo proceso de observación se pode despois trasladar á vida diaria do centro. E bueno, isto pois, que significa? Que acabas creando unha cultura de traballo en equipo, que acabas xerando reflexión crítica ante a túa actuación e a actuación da cultura pedagóxica do centro, e aparte que, bueno, que valoremos as competencias profesionais docentes que cada un e o grupo ten. Bueno, esta foi a primeira parte de nosa experiencia. Bueno, tivemos moitísima sorte. Sempre digo que temos moita sorte porque tivemos a oportunidade de compartir unha nova experiencia, neste caso a segunda fase, que foi a observación entre centros da mesma comunidade. E o fixemos co CEIP Dardán de Marín. E isto, bueno, a verdade é que foi moi enriquecedor e trouxo un montón de beneficios para o noso alumnado, sobre todo porque pola forma que teñen eles, que teñen no centro de atender a diversidade do seu alumnado. E tamén un pouco pola implicación que ten a comunidade educativa na propia vida deste centro. Ao de atender a diversidade, pois foi estupendo porque vimos a docencia compartida, posta en práctica. Entonces, vimos como daba resultado dentro das aulas, como o alumnado acababa titorizándose, como se creaban estacións e espacios de aprendizaxe que resultaban moi efectivos e como isto se podía facer en varias etapas educativas. Esto, bueno, foi para nós pois abrir as portas a unha cultura educativa máis aberta e compartida no centro. Bueno, pois seguimos falando con eles, seguimos, bueno, pois colaborando na medida das nosas posibilidades. Estou vendo a foto, esta foi a foto do primeiro equipo que tivemos. Pero nós temos tamén o hándicap da mobilidade do profesorado. E a conexión que se produzo dentro deste programa fixo que cando o profesorado se incorporou ao centro, cando se incorpora, pois que tamén solicitan incorporarse ao programa. E isto, bueno, é un logro que creo que tamén tivemos dentro do desenvolvemento do programa. Outra cousa bueno, que creo que tamén é moi significativa é que as tres etapas educativas facemos actividades compartidas, porque ao final o intercambiarnos entre as aulas nos fixo ver, primeiro, entender como aprende o alumnado de diferentes idades, ver o importante que son as características psicoevolutivas do alumnado e como pois, hai que aplicar técnicas como as da neuroeducación para poder atender a cada diversidade. E fixo, a ver como explico, que víramos bueno, que non somos rivais ás etapas, que ao final somos unha continuidade bueno, e que podemos facer cousas xuntos e facer unha planificación educativa do centro desde as primeiras idades de 3 anos e que esa sexa progresiva e continua en todas as etapas educativas. Bueno, outra cousa que, bueno, que tamén é importante destacar é que, bueno, que sí que o programa ten unha significativa carga de traballo, pero bueno, que contamos tamén con un recurso moi importante que é a aula virtual. E esta aula virtual que hai dentro do programa, o que permitiu é facer pois que tiveramos uns obxectivos claros e concretos, que tiveramos ben organizada a secuencia das actuacións e aparte un montón de recursos nos que apoiarnos no desenvolvemento das diferentes fases. Cando foi xa as fases entre centros, tamén nos permitiu compartir experiencias, non só co noso centro de referencia, sino cos demais. Entonces, bueno, pois a verdade é que a aula virtual supón que te teñas que organizar para que o proxecto pois se desenvolva perfectamente. Pero ademais disto, eu considero que tamén o noso centro deixou outra pegada, que tamén soupemos adaptarnos á realidade educativa e organizativa de cada un dos centros cos que colaboramos. Empezamos a empregar un montón de ferramentas e recursos que non empregáramos antes e que foron moi útiles, como as enquisas, os formularios, as aplicacións de deseño compartidas, e todo isto, sobre todo, nos serviu para recoller información. Información múltiple, variada, confiable, segura, porque moitas destes formularios e destas enquisas as facíamos anónimamente. Estes formularios e estas enquisas tamén nos compartimos cos outros centros. Entonces nos valiu para identificar, pois, por exemplo, os intereses que tiña cada persoa, os que tiña cada organización educativa, para contar con unha información que nos permitira, pois, realizar unha avaliación interna do noso funcionamento como centro e identificar aqueles aspectos nos que necesitábamos mellorar. Pois, por exemplo, démonos conta que unha das carencias que ten que, bueno, que tiñamos como centro é o tratamento integral das linguas. Entonces aí sabemos que temos que mellorar, estamos nesa fase, e despois pois, tamén nos demos conta das potencialidades que temos, por exemplo, a conexión coa natureza, a autonomía do noso alumnado e o seu grado de desenvolvemento competencial, que foron as cousas que máis destacaron os demais centros. Despois, na terceira fase, a fase estatal, bueno, tivemos como un cambio radical, porque o CEIP de Ardán era un contexto parecido ao noso, unha vila pequena, con non demasiado alumnado, e neste caso, pois, intercambiamos as experiencias co CEIP Pintor Rosales de Madrid, que está situado en pleno centro da capitalidade, e que ten moitísimo alumnado, unhas instalacións pois bastante boas e bueno, un tipo de organización un tanto diferente á nosa. Pero aquí tamén descubrimos pois que facer un tratamento integral das linguas é posible. Que existen un montón de recursos que podemos empregar para isto e que a docencia compartida tamén é un recurso moi importante. Aquí, por exemplo, aproveitan cada espazo e cada lugar do centro pois para facer comunicación lingüística en linguas estranxeiras. E tamén vimos o importante que é o compromiso docente para levar a cabo de forma continua e con éxito proxectos propios. Aquí, por exemplo, o proxecto LOBA, vamos, foi ver como se traballa e como ten un tratamento dentro de todas as áreas curriculares, foi a verdade que espectacular. Con este centro pois seguimos colaborando, seguimos en contacto. O que nos propuxemos é que a observación e compartir as experiencias, aumentala un pouquiño máis e facelo co alumnado. Entonces, a idea que tivemos foi participar das convocatorias do Ministerio nas que se comparte pois unha estadía con alumnado. Escollemos as escolas de educación ambiental e imos presentar un proxecto conxunto para que o noso alumnado pois comparta esta experiencia seguramente, se nos sae ben e nos aproban un proxecto, en Cantabria. Entonces, que bueno, que vai ser, eu creo que tamén unha experiencia pois inesquecible. En esta fase, sobre todo o importante foi iso, descubrir que a pesar de ser contextos diferenciados, podemos encontrar puntos de unión e vías de cooperación que nos poden levar a facer moitas máis cousas e ter unha visión máis ampla da realidade social e cultural na que nos desenvolvemos. O nexo de unión que encontramos foi o medio natural. Por iso escollemos a participar nas escolas de educación ambiental e, bueno, a ver si nos sale ben. E, bueno, nos permitiu tamén eso, identificar as nosas fortalezas e debilidades. Ahora sabemos cales son e agora estamos na fase de formarnos para mellorar. Neste sentido, pois o primeiro que fixemos, pois mira, xa temos un plan de formación anual no centro, e temos formación específica en ambientes de aprendizaxe, en estacións de aprendizaxe, en docencia compartida. Os ambientes de aprendizaxe xa están funcionando perfectamente na educación infantil. Nas estacións de aprendizaxe empezamos este curso co primeiro ciclo de primaria e ca docencia compartida empezaremos en nada. Entonces, estas necesidades que vimos, pois mira, pois ahora sabemos que podemos mellораlas e que podemos mellораlas entre todos. Tamén un punto moi bon que tivo é que tiñamos un pouco, bueno, sempre o que dixéchedes ao principio, que non había o mesmo grado de participación entre as tres etapas educativas. En este intre podemos decir que, por exemplo, na formación de todos estos ámbitos temos profesorado das tres etapas coa formación, que son máis que os que forman parte do proxecto. Porque ao final todas estas dinámicas, como os centros tamén veñen a visitarnos, pois o resto de profesorado ve e participa das mesmas, porque ao final, si somos unha escola, non se pode facer nada a nivel de centros, si solo é entre 6, 7 ou 8 persoas como os que forman o proxecto, temos que facer entre todos e todas. Entonces, ao final, pois, se estase creando unha cultura de colaboración que, bueno, que podemos decir que fai unos anos pois non era tan intensa. E eso se ve, pois, por exemplo, no grado de participación no plan de formación do profesorado no centro. Bueno, e ahora estamos na fase final, e o peor de todo é que nos dá pena que isto remate, porque a verdad que as experiencias están sendo moi enriquecedoras. Acaban de regresar aquí ustedes na imaxe o profesorado do noso centro de Croacia. E, bueno, pois aquí sobre todo ha sido unha experiencia vital moi enriquecedora, que foi o primeiro que contaron os nosos compañeiros ao chegar, sobre todo porque tamén é compartida con outros centros que tamén están no mesmo programa, como pasou, pois, por exemplo, en Madrid. E sobre todo tamén porque a pesar de ser modelos educativos diferentes, ao final as nosas finalidades en calquera sitio son os mesmos. Tamén, bueno, pois nos fixo tamén un pouco valorar as condicións laborais que ten o profesorado aquí, que son moito mellores, que non en todos. os países ou en todos os entornos son as mesmas. E tamén unha cousa que destacaron é que, bueno, por exemplo, estiveron nun centro no que os espacios están acristalados, as clases se ven, ou pasas polo pasillo e as estás vendo, e iso é algo que lle chamou a atención. E sobre todo destacaron que, bueno, que no noso centro e nos centros educativos galegos a atención á diversidade é moi boa. Temos os departamentos de orientación, temos as especialidades de FP e AL, e que eso pois supón calidade educativa. Entón, pois mirade, pois, é outro punto a favor desta experiencia. E, bueno, resultados. Pois que ao final temos un montón de actividades de centro compartidas entre as tres etapas educativas, que non son solo conmemoracións ou actividades complementarias, sino que son tamén actividades de aprendizaxe integradas nas diferentes áreas, que contamos con máis implicación e motivación do profesorado, que hemos creado espírito de grupo e que, bueno, pois que traballamos para seguir mellorando día a día, porque ao final pois é un traballo que eu creo que se basa na ilusión e creer no que se está a facer e no esforzo compartido, porque ao final unha escola é como un pequeno mundo, en reducidillo, pero que unha persoa sola ou dúas non a poden sustentar, que ten que ser un traballo conxunto, tanto de alumnado, comunidade, bueno, conxunto da comunidade, o profesorado e todo o persoal. Outra cousa que tamén nos chamou moito a atención e que non esperábamos, isto quedou máis así por aire, pero vou no retomar agora, é o ben que o aceptou o alumnado. O que fixemos foi explicarlle ao alumnado que o que estábamos facendo era aprendendo como a eles. E entonces que íbamos a entrar nas clases e que íbamos pois observar para aprender o que tiñamos e para mellorar, que non íbamos facer nada, que só íbamos a estar alí mirando, entonces que non íbamos a axudar ni facer nada máis. Aceptárono moi ben e eu creo que foi positivo porque tamén se decataron de que o profesorado tamén aprende e tamén se forma, que non, a verdade é que non tiñan nin idea, porque a veces non contamos estas cousas, nos metemos na nosa burbulla e o alumnado non sabe as outras cousas que fan os profes. E despois tamén fixo que cando os outros centros viñeron ao centro, pois que eles estiveran con total normalidade, ou están, amosan o que saben facer, o explican, e bueno, o toman con total naturalidade, e que agora pois é algo normal e común que veña calquera e que haxa pois que explicarlle como aprenden e como traballan. E bueno, xa o comentei, pois ao pasar para aquí, pois tamén foron, aparte das observacións, o que procuramos facer é que establecer tamén espazos de conversas, de reflexión e bueno, e de valoración das nosas potencialidades. Asentáronse propostas de colaboración bueno, que esperemos que nos saian ben. Bueno, ver como ahora é na internacional, ao mellor acabamos indo outra vez para aló, quen sabe. Pero bueno, ao final todo isto deixou un montón de pegada. E bueno, os obxectivos do programa eu penso que os cumplimos con creces. Fomentar a colaboración e intercambio das experiencias docentes, plac, lle demos o check-in todos porque esta presentación a mirou tamén o resto dos compañeiros do centro para ver se estaba todo correcto e estábamos todos de acordo. E despois facilitar a observación directa da práctica da aula, metodoloxías, proxectos, organización de centro, e despois tamén pois, favorecer a apertura e internacionalización do centro. Entonces, nós, aínda que parezca así, eu creo que acadamos os obxectivos. E, sobre todo, pois,. Fixemos cultura de equipo e de colaboración, que eu creo que hoxe en día pois fainos falta, porque vivimos nun mundo moi unipersonal, moi rápido, que non hai tempo para relacións en proximidade, e creo que isto é importante tanto para nós como profesionais como para noso alumnado, para ver que o mundo real tamén existe, que é importante e que bueno, que cando crees en algo podes conseguir o que te propoñas. E, bueno, eu creo que son rapidísima falando, o sea que se me queredes preguntar algo estou disposta, pero eu creo que bueno, que máis ou menos este é o resumo. Seguro que me quedan un montón de cousas, pero bueno, sobre todo animarvos a que disfrutedes, que pensade que a carga que hai pois de aula virtual e destas cousas, ao final o que estás facendo é un análise dafo do centro. Ese análise dafo do centro se pode aproveitar para un montón de cousas e un montón de programas. Eu vos estaba na reunión do PROA Plus, e bueno, nos explicaban como era o plan de mellora e eu estaba pensando nos apartados das memorias de observación para xa ter máis ou menos perfilado o plan de mellora. O sea que temos que ser prácticos, resolutivos, disfrutar das oportunidades que temos e non deixar pasar o tempo bueno, pois sin coñecer primeiro o que temos ao redor, que a veces pasa desapercibido, e despois pois todo o que nos poden ofrecer diferentes contextos e diferentes realidades. E non me estendo máis, se me sobra tempo, dimo que vos conto que queirades. Pois moitas grazas, Camino, por esta inspiradora intervención e por toda a información que acabas de compartir con nós, que de seguro vai a ser de moita utilidade práctica para todo o profesorado que está aquí presente hoxe con nós. Bueno, sobre todo, darvos grazas a vos, a todo o equipo, tanto do CAFI como do CFR de Ferrol, porque outra cousa importante neste programa é que sempre estamos acompañados, e que entre calquera dúbida, dificultade, pois sempre temos apoio de uns estupendos profesionais que dedicades un montón de horas a formarnos. Moitísimas grazas de parte de todos os compañeiros de observación do centro. Pois alégranos moito, a min personalmente, pero imagino que a todos os compañeiros que estamos na rede de formación, de escoitar esas palabras de que este programa é proveitoso para todos vós. Para finalizar a sesión de hoxe, contamos con dúas asesoras do Servizo de Programas de Formación, Vitoria López Penide e Mónica Diz Iglesias, que nos van a dar información práctica sobre o programa Observación, pero relativo a esta convocatoria actual e máis concretamente sobre a aula virtual, as tarefas e o seu funcionamento. Benvidas, Vitoria e Mónica, cedemos a palabra, Vitoria. Hola, pois moitas grazas a David e a Camino. Eu quixen estar dende o principio porque disfrutei como unha enana. Como non estou no centro, non podo viaxar con vós e facer todas estas cousas, por teño que aproveitar de todo o que nos dades así por estas vías. Eu vou vos falar da ferramenta que vai organizar o traballo do programa. Vai falar un poquiño Mónica si vai ben a cobertura, non sabemos moi ben si vai ter oportunidade, me acaba de mirar con cara de susto, se cadra falou todo, non sei. Vouvos compartir a miña pantalla para amosarvos o espazo no que nos imos estar movendo, que difire lixeiramente, dádeme un segundo. Sí, simplemente, Victoria, mentras ti vas compartindo esa pantalla, simplemente, pois nada, facer un par de apreciacións. Sabedes que vades a participar 36 centros educativos de Galicia e estades neste primeiro ano que se corresponde coa fase autonómica e vades a desenvolver unha fase que consta de dúas etapas. A etapa comparte, que se desenvolverá no propio centro educativo, e a etapa acolle, que se desenvolverá con outros centros pois da comunidade, que logo veremos como faremos esas parellas unha vez rematedes esta primeira etapa. Para iso, para evidenciar un pouco o desenvolvemento da vosa formación e da vosa primeira incursión neste primeiro ano, participando no programa, Artellouse, planificouse unha aula virtual cunha serie de recursos que creemos que son suficientes, digamos que, para facer esta primeira incursión no programa, unhas ferramentas moi básicas, unhos modelos de instrumentos e de follas que, bueno, agora vos vai a amosar Victoria, que creemos que vos poden facilitar o proceso de observación que vades a ir desenvolvendo. Entón, non sei, Victoria, ti podes compartir xa a Sí, pantalla? Sí, podo, Sí. xa podía, pero sí. Todas as, sei que a partir de agora empeza realmente a vosa práctica neste programa e van a xurdir un montón de dúbidas dende o inicio ata o final. Todas estas dúbidas van a poder ter resposta por parte dos compañeiros asesores dos CFRs que están hoxe aquí e que están tamén na aula virtual, que vos van a guiar a través de mensaxería interna, a través do foro. Calquera dúbida a nivel de centro, a nivel individual, estaremos aí para respondelas e cada centro vai a ter a súa peculiaridade e as súas casuísticas. Entón, o que se plantexa é para todos, pero a partir de aí, pois tamén se poderán ir personalizando a nivel ou en función das necesidades dos centros. Entón, de verdade, calquera dúbida que vaya xurdindo, e isto insisto moito porque temos xa constancia, non, de anos anteriores, Camino pode dar pode confirmar, verdade, que xurden moitas dúbidas durante o proceso, tanto a nivel organizativo, a nivel de uso de follas de observación, a nivel de planificación, todo iso, pois intentaremos estar aí para guiarvos durante todo este proceso, de acordo? Entón, esperemos que esta aula virtual resulte operativa para vós e para nós, e para que queden aí pois esas evidencias do voso traballo. Cando queiras, Victoria. Vou. Non sei se estades vendo xa, sí, no? A miña, que alegría ler a Camino por detrás. Vai estar xenial, xa veredes. E así como que nos vai animando todo o tempo. A aula virtual difire un pouquiño do que vía Camino e os compañeiros que estaban o ano pasado, era un pouquiño máis complexa na construcción, na arquitectura. Na deste ano é moi sinxeliña, ademais nos cambiaron o formato e a versión de Moodle, a daquela podemos ter todo moi blanquiño, moi visible. Se compón de tres pestanas principais, aínda que vedes cinco: benvida, etapa comparte, etapa acolle, produto final e reflexións e conclusións e despedida. A benvida e a despedida son exactamente eso, un espazo no que deberedes de presentarvos e é necesario presentarse para ter acceso despois ás pestanas seguintes. É preciso que fagades constar a vosa presencia no programa, comunicar ao resto dos docentes que ides participar deste proceso, que nos vosos centros xa ides facer cousas, cales son as vosas expectativas. En cada unha das tarefas tedes información sobre como proceder e como acceder a elas. Tedes unha guía básica para o desenvolvemento do programa, tedes unha cafetería que é un espazo de chat informal no que podedes entrar cando queredes, cando estades ao mellor traballando nun documento e queredes comunicar algo inmediato. Está aí e está aberto para todos os centros e para todas as parellas que se vayan establecendo, vale? Non é un espazo restrinxido. Aquí tedes neste despregabre os criterios xerais de avaliación e de participación no programa, porque a participación na aula virtual é relevante en tanto en canto vai constituír o portafolios voso de desenvolvemento do programa, que vai permitir ás persoas asesoras avaliar cal foi a vosa implicación e a vosa participación, ponderar como podedes ou non podedes acceder a fases sucesivas, non? Aquí tedes toda a información relativa a isto, tedes datas, e a partir de aquí poderemos ir accedendo ás etapas sucesivas. A primeira é a etapa comparte, que abrirá hoxe, en canto esteades presentadas e presentados, e poderedes xa ver todos os recursos. E aquí hai catro bloques principais, que son o calendario de observacións, as reflexións iniciais, os plan de aulas e as follas de observación. Son despregables tamén. Podedes ir lendo toda a información que hai asociada a cada un deses pasos. Teredes unha sala de reunións virtuais que vai estar restrinxida. aos grupos que establezamos na aula virtual. Daquela, nesta etapa estará restrinxida aos centros, ao traballo dentro do propio centro. Si considerades que é preciso, porque seguramente no centro tendades máis a reunirvos na sala de profesores e tomarlle un café, de paso que discutides todas estas cousas. Pero despois xa na etapa acolle, para comunicarvos co outro centro, utilizaredes tamén esta aula que estará restrinxida á vosa parella. Non tedes que buscala nunha pestana concreta. Aí cando entredes xa estades asociados a un grupo e ese grupo xa ten acceso a unha instancia concreta desa videoconferencia ou deses recursos que vos imos presentando. Teredes esta lista de verificación dos temas de entrevista inicial. Eso é unha tarefa solamente orientativa para que non esquencedes puntos que nos parecen relevantes para tratar coas vosas parellas ou dentro do grupo que traballedes. Hai un panel de reflexións iniciais que funciona moi similar ao Padlet que conocedes todas e todos, porque todo o mundo traballou con Padlet algunha vez, onde pretendemos que nos faledes un pouco de cales son as vosas expectativas, sentimentos, que ferramentas pensades que ides empregar, se tedes algunha experiencia previa. É un pouco para ir quencendo, non? Para ir entrando en calor e quencendo os motores para o traballo. Despois teredes que facer unha entrada grupal do calendario por centro, do calendario que estableceredes para visitas, para reunións e para traballo dentro do grupo. E despois faredes unha entrega individual do plan de aula e das follas de observación. Neste sentido, tedes aquí documentos guía para as observacións e tedes tamén recursos en forma de follas de observación para facer a entrega aquí. É importante que as ferramentas, agora David acaba de compartirvos máis recursos que vos poden ser útiles. Estas ferramentas son ferramentas que se elaboraron dende a rede de formación, que xa foron útiles noutros anos, que se foron adaptando e mellorando, pero que non son, que son susceptibles de ser adaptadas ao voso contexto e ás vosas necesidades en función do centro que sexades, do tipo de observación que vaiades facer, do que queirades ver, e das vosas necesidades formativas fundamentalmente, vale? Vou continuar por aquí. Bueno, esta sería a etapa comparte, e teño un certo lío, fago todos os días mesturar comparte e acolle. Esta etapa comparte dentro do propio centro, que ás veces parece que é a máis rápida, a máis sinxela, a máis pero Camino vos acaba de contar, non? A importancia que ten, a relevancia que ten dende a perspectiva do programa, establecer esa cultura de portas abertas, de compartir, de codocencia, de traballo colaborativo, se xa se comparten etapas, como no caso do CPI Virxe da Cela, pois, bueno, claro, xa é un luxo. Moitas estaremos nun centro que só ten unha etapa educativa, pero mesmo aí é moi relevante e hai que facer moito fincapé, por eso a valoración desta etapa ten moita relevancia e o que fagades na aula virtual documentará ese desenvolvemento e ese impacto que terá no centro. Despois pasaríamos á folla de ruta da etapa acolle, imos ter oportunidade de afondar un poquiño máis nesta parte do programa e do funcionamento da aula virtual. Aquí faremos as parellas de centros e as parellas de centros terán tamén grupos específicos dentro da plataforma Moodle que permitirán que accedades a recursos de maneira exclusiva para o voso grupo, por así decirlo, para o voso emparellamento, no que estarán os docentes participantes dende o voso centro e os docentes participantes dende o centro irmandado. Aquí tedes outra vez tarefas similares, a diferencia que algunhas tarefas serán entregadas polo propio centro, igual que acontecía na etapa comparte, e outras tarefas serán compartidas en colaboración de maneira conxunta co centro irmandado. Vou facer aquí un inciso, Victoria, perdoa, déixasme facer aquí unha apreciación. Sí. Sí, nada, os emparellamentos serán publicados ou iremos vos informando no seu momento cando vaia finalizando esta primeira etapa, xa estaredes informados de cal será o voso centro emparellado. Entón, ata agora, de momento, non hai establecidos ningún tipo de parellas hasta que non se vaia rematando un pouco esta primeira etapa. Vale, simplemente era esa apreciación por si alguén xa ao mellor se estaba preguntando e con quen me van a emparellar non o sabemos. A comisión que formada polos asesores de observación irá pois establecendo. Pois irá vendo un pouco como se vai desenvolvendo o programa e despois estabeleceranse eses emparellamentos. Pero que os informaremos con tempo suficiente para que despois poidan continuar na seguinte etapa. Continúa, disculpa. Nada. Efectivamente, como non hai centros irmandados aínda, os recursos desta etapa van estar ocultos mentras non teñades con quen compartilos. A sala de BigBlueButton, que é a ferramenta de videoconferencia que se vai utilizar, agora estamos en Webex, pero dentro do propio Moodle hai unha ferramenta de videoconferencia que xa ten unha videoconferencia por etapa, unha sala por etapa, e dentro desa sala hai unha instancia por parella de centros. Igual que no outro lado tiñamos unha instancia por centro, porque está asociado aos grupos de centros, aquí temos unha instancia por parella de centros. De maneira que se eu son o Virxe da Cela irmandado co centro de Ardán, creo que era, non? Pois entraría aquí e a instancia que se abriría sería exclusiva para eses dous centros. Non habería perigo de que estivésedes interferindo no traballo de outras parellas. Volveríamos a ter a lista de verificación dos temas da entrevista, que non abrí no anterior, está oculto. Despois o miramos. O miraremos ben. É unha lista de temas para que non vos esquenzades nada importante a tratar nesa primeira conversa. Despois, ides ter unha base de datos de participación na que deberedes de recoller que persoas viaxan ao centro asociado e que persoas traballan dende o propio centro. Aquí temos probas, pero, ui, estou molestándome a min mesma. Poderíamos engadir entrada e o que se vos vai preguntar é que centro educativo sodes, nome e apelidos da persoa que está facendo a entrada, si viaxa, si non viaxa e con que perfil participa no programa de observación, si como persoa docente ou como membro do equipo directivo. Disculpade. Continuamos con unha infografía cos alicerces do proceso de observación, donde recollemos catro principios básicos que nos parecían relevantes sobre o proceso de observación antes, durante e despois da observación, relativo a todas as fases de reflexión, a todos os tempos e espazos dos que falaba Camino, que hai que habilitar para conversar, para reflexionar, para planificar, para todas estas cousas. Teríamos un panel de reflexións iniciais semellante a comparte, pero xa relacionado coas expectativas e coas ferramentas que ides implementar na observación cun centro irmandado, non dentro do voso propio centro. Teríades que entrar e facer entrega do calendario, unha entrega por centro, unha entrega individual do plan de aula e das follas de observación, e aquí temos unha proposta para as persoas que non viaxan. Sabedes que nos vosos centros tedes persoas inscritas que non poden viaxar porque o número de persoas que viaxan ao centro asociado está limitado, pero que participan nas observacións, que acollen xente cando chega a visitarnos e que pode enriquecer moito o impacto da participación do centro no programa de observación a través de outras propostas. Pois a través do plan de aula que entreguen á persoa que van a acoller, a través dunha proposta didáctica para facer unha unseen observation, unha observación a distancia, de ser o caso, para facer unha proposta de colaboración conxunta virtual implicando alumnado, que podería estar tamén ao abeiro de outros programas nos que se fai traballo co alumnado ou non, simplemente arredor de observación. Tamén se poderían avanzar documentos un pouquiño máis complexos que precisarían xa da colaboración de máis docentes do centro, pero que sería posible abordar nesta fase, como é un plan de difusión do programa dentro da comunidade educativa. Estaría moi ben, o comentaba Camino antes, cando o alumnado de repente descobre que os docentes tamén aprendemos, non? E que tamén facemos cousas para aprender, pois facer unha difusión do programa dentro da comunidade educativa, non só entre o alumnado, senón tamén entre as familias. E mesmo, tamén o comentaba Camino co plan de continuidade que teñen eles e elas no seu centro de colaboración co Centro de Madrid, un plan de continuidade da cultura de observación no centro, non só co Centro de Madrid, sino dentro do propio centro, que é casi incluso, polo menos tan importante, pero incluso máis importante. Este tipo de propostas as pode achegar. Ese profesorado que non vai viaxar, que non ten a oportunidade de acreditar a súa participación no centro a través da presentación das follas de observación. E penso que con isto teríamos a etapa acolle. Aquí tedes os documentos guía, igual que na etapa anterior, teríamos a etapa acolle rematada e por último chegaríamos ao produto final, reflexións e conclusións. Aquí non temos aínda as datas definidas, as teredes pronto. Tedes, de novo, dos despregables que vos explican un pouco como se vai avaliar esta fase e que se espera de vos. Hai, por unha parte, un produto final colaborativo por parellas de centros, que isto é un pequeno reto, pero é posible, vos imos amosar, si temos 2 minutos, un exempliño de como é posible, un produto final colaborativo que entregaredes nunha base de datos colaborativa que as persoas asesoras van revisar que se fixo esa entrega e que se vai avaliar coa axuda desta rúbrica, que poderedes ver con calma, non vou entrar agora na rúbrica polo miúdo. E ademais teremos un decálogo de boas prácticas de entrega por centro educativo, cales son eses 10 aprendizaxes que podemos dicir que levamos desta proposta formativa de observación de iguais. Está categorizada, ímolo ver agora. E por último hai unha enquisa final individual de reflexións de como me sentín ao longo de todo o proceso. Aquí teríamos que facer a entrega do produto final. Aquí teríamos a posibilidade de recoller o decálogo de boas prácticas, falando dos espazos, dos recursos físicos, da aula, das metodoloxías, da convivencia, atención á diversidade, programas e proxectos, tecnoloxía, equipo directivo e labor, comunidade educativa. E por último teríades o espazo de reflexión, conclusión e avaliación, que é unha enquisa individual. Tedes ademais, pasei voando, pero tedes ademais esta base de datos que se chama material adicional e opcional. E é unha base de datos que nos pediu precisamente na edición anterior o Centro de Camino, porque fixeron o programa seu, que foi algo que nos pareceu moi enriquecedor. Adaptaron as ferramentas, documentaron moitísimo todo o proceso, sentiron que era preciso darlle saída a todo ese material que eles produciran no seu proceso de aprendizaxe e compartilo con toda a comunidade de observación daquel ano. Daquela habilitamos este espazo a maiores que xa quedou para anos sucesivos de material adicional e opcional. Calquera cousa que consideredes que debedes compartir, que é útil para o resto dos centros, non só vos, o voso profesorado propiamente, ou o centro irmandado, senón todos os centros que estamos participando nesta edición, pois podedes achegalo a través desta mensaxe. E isto rematará cunha despedida nunha videoconferencia final conxunta que previsiblemente xa será tamén en Big Blue Button, porque entendemos que despois do percorrido completo xa seredes superespecialistas nesta outra ferramenta e xa nos poderemos fiar de que vai funcionar todo correctamente. Pola miña parte, si tedes algunha dúbida, podo contestar agora. Vou parar de compartir para vervos. Pero bueno, son as 7:45. Gracias, Victoria. Eu creo que está moi ben resumida e moi sintetizada a aula virtual. Realmente o que pretendemos con esta aula virtual é, de algunha maneira, permitirvos ter ese espazo colaborativo que se asemella un pouco ao ciclo de observación que antes nos amosou David Durán, con esa sesión previa, coa parte logo das sesións de observación e logo con esa parte de feedback e de síntesis reflexivas. Entón, creemos que recolle ese ciclo de observación de outra maneira adaptado á aula virtual, pero que de algunha maneira sí que cumple un pouco con ese círculo que nos comentaba David, que resulta bastante operativo para empezar agora con este proceso de observación. Entón, Victoria, creo que tiñamos un vídeo, verdad, por aí para... Sí, creo que tiña. Non sei si. Como nos quedan 15 minutos, si hai alguén que queira levantar a man e facerlle unha pregunta a David, a Camino, a nós, podemos ao mellor así de forma improvisada dedicámoslle 5 minutos e rematamos con ese vídeo que temos preparado. Se non, sabedes que todas as dúbidas que vades a ter agora, unha vez que empecedes a ver a aula virtual, as ferramentas que hai, nos las trasladades, como digo, dende o foro, dende o servicio de mensaxería da propia aula virtual, e agora si queredes deixar algunha anotada no chat, recollémolas nese documento do que falábamos ao principio, do que vos comentaba Olga, e deixámolo publicado entre mañán e pasado, xunto coas presentacións e a gravación desta sesión de hoxe. Esperamos que fose... Esto sintetizouse moitísimo, un programa de envergadura foi moi sintetizado en esta sesión. Pois podemos poñer o vídeo, Victoria. CEIP Laxe, toda una Ahora sí. Para el desarrollo y aprendizaje como docentes y niños. Hemos observado el uso de diferentes metodologías como rincones en infantil y estaciones de aprendizaje en primaria, método ABN en el primer ciclo de primaria, el aula de música y la clase de ajedrez con un profesor externo al centro. Aprendizaje basado en juegos, tan esencial para el desarrollo de las funciones ejecutivas. Un aula multisensorial envidiable, donde tanto alumnos con necesidades educativas especiales como el resto de compañeros disfruta día a día y la guinda del pastel, los ámbitos de aprendizaje. Ciencia, polos creativos, escritura creativa, huerto, educación responsable. Todo ello disfrutando de unos espacios únicos como el aula STEAM, con rincón de legos, robots, impresión 3D o la biblioteca, y enmarcado en un entorno privilegiado de Ferrol. CEIP Cervantes, todo un privilegio de observación, demostrando que la implicación docente es el camino. En unas aulas de infantil luminosas y llenas de vida, pudimos observar el trabajo de conciencia fonológica en pequeño grupo e intercambiar ideas a través de la iniciación a la robótica que vivencian con sus cuerpos y con Bee-Bots. El trabajo en los diferentes grupos de primaria se caracteriza por la aplicación de grupos dinámicos donde se pone en marcha un aprendizaje más activo e individualizado, la adquisición de los contenidos en los diversos niveles implicando juegos, el pensamiento en equipo y la resolución de problemas aplicados a la vida práctica. Se hace un aprovechamiento de todos los espacios, trabajo en el huerto, comprensión de cálculo computacional en el patio antes de introducir al alumnado a la robótica y sesiones de ajedrez. Bueno, pois non sei si considerades finalizada a sesión ou se alguén ten algunha dúbida. Moitas grazas, Mónica e Vitoria, pola vosa explicación tan detallada sobre o desenvolvemento do programa e as tarefas a realizar na aula virtual. Grazas tamén a David e a Camino por compartir as vosas valiosas experiencias no ámbito da observación entre iguais. E grazas a todos vós pola vosa asistencia e participación nesta convocatoria do programa Observación, que esperamos que sexa moi inspiradora e que, bueno, produzca cambios interesantes nos vosos centros. Lembrámosvos que para calquera dúbida ou consulta podedes contactar coas persoas asesoras dos vosos CCRs ou do CAFI, tamén a través dos foros e da aula virtual. Se o considerades, damos por concluída a sesión de hoxe. Moitas grazas e boa tarde.